Ciri murai batu, burung murai batu betina, mungkin teman-teman sudah banyak yang tahu. Oke, sebelumnya jangan lupa subscribe, share maupun komennya. Terima kasih. Burung murai batu untuk jenis betina itu kalau usianya sudah di atas 4 bulan ini sudah kelihatan. Sebenarnya dari kecil juga kelihatan kalau memang benar tahu dari matanya, terutama itu kalau sudah 4 bulan ke atas lebih menonjol. Itu dadanya, kepalanya itu agak kelabu, istilahnya hitam kelabu. Kalau yang jantan itu pasti pekat, hitamnya hitam pekat gitu, seperti ini modelnya. Kalau bunyi ya begitu aja, monoton untuk jenis murai batu betina. Seperti itu wajahnya, matanya agak kecil ya, tidak semuanya untuk mata kecil, tapi yang jelas untuk warna bulunya sangat kelihatan. Di dada, di kepala itu agak keabu-abuan warnanya. Dan ini untuk betina tangkaran, misalkan untuk ditangkarkan sangat bagus menurut saya. Tapi kalau untuk muda hutan seperti itu betinanya saya kira kurang bagus. Tapi ada juga teman-teman yang menangkarkan juga bagus ya, semua atas rezekinya Allah ya teman-teman. Itu teman-teman perbedaan, maksud saya jenis murai batu betina. Itu aja teman-teman, semoga bermanfaat karena berbagi ilmu itu indah.